Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Nyata terkait ruang dan waktu. Kita tahu nak Madinah Mekah niku saniki dihitung 460 kilo. Pinten 460 kilo. Jadi secara fisik jelas tiang hijrah niku menempuh jarak 460 kilo. Niku wonten sing dibunuh orang kafir, dibantai di tengah perjalanan. Ada yang mati normal karena kecapean. Sing ngalami niku sedanten tetep diwales Allah rupane napa? Swarga. Kemudian setelah tahun 10 Hijriah. Nggih, tahun pinten? Sedasa napa? Hijriah. Berarti Nabi sudah umur 62 hampir 63. Mergi kula nate ngitung nak umur nubuwahe Nabi 40 tahun. Teng Mekah niku 13 tahun dadi Nabi. Berarti Nabi pas hijrah niku tahun pertamane niku 53. Nggih, tahun pertamane hijrah niku berarti Nabi umur pinten? 53. Berarti kalau tahun ke-10 nggih Nabi sekitar 62 nginjak pinten? 63. Nah niku ba'da Fatih Mekah niku tanggal 10 Ramadan tahun ke-10. Fathu Mekah rata-rata ulama ngitung pinten 10 Ramadan tahun pinten ke-10. Niku Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Saiki ku ora ana hijrah sause secara fisik hijrah ku wis ditutup. Walakin jihadun wa niyatun. Sing ijek karek niat ambek jihad, ambek berjuang. Niki rungokno mawon nggih kula tak maca hadis-hadis sahih. Terus akhirnya Nabi ngendikan gawe kesimpulan al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajir man hajara ma nahawahu anhu. Sing darani wong Islam sing wong Islam liya selamat saka polahe tangane lan polahe lisane. Terus wal muhajiru te wong kang hijrah ning era badal fathi iku man sapa wonge hajara kang gelem ninggal sapa man. Ninggal ma ing perkara naha kang nyegah sapa Allah anhu sangking ma. Terus sinten mawon sing ninggal barang maksiat niku berarti statusnya disebut napa muhajir. Mengko maknane muhajir ninggal asli maknane nisbate fisik ya ninggal kota Mekah menuju kota napa Madinah. Berarti nak perilaku ge ninggal barang elek menuju barang napa apik. Lah niku setelah Fathu Mekah disebut wal muhajir man hajara mana hawahu anhu. Sing darani wong hijrah iku sing ninggal apa sing dilarang Allah. Pun niki riyen nggih terus niki dadi pengetahuan. Nah, kemudian ada masalah-masalah politik ya, masalah-masalah macam-macam. Atau sama kayak misalnya kula nate neliti biografi sing wonten teng Quran. Niki rungokno tenan nggih. Zaman Nabi Sugeng itu selalu ada daerah-daerah yang disebut Ardisuk. Misalnya Usoyah, hari ini wonten daerah jenenge Usoyah, Zakwan, Ri'lan. Itu daerah-daerah yang dicap Nabi daerah buruk. Kemudian kalau era ulama-ulama Irak yang saat ini terkenal, itu ya dianggap Ardisuk. Ke Irak yang sekarang itu bekasi Babylon sing dulu kota sihir. Wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila napa Harut wa Marut. Terus macam-macam ya. Kemudian ulama itu khilaf, kalau Anda hidup di negara yang enggak prospek boleh pindah. Di mana di tempat Anda pindah itu menjadi nyaman beribadah. Ini rungokno tenan, misalnya sampean ditakdir di kota Jakarta, pas kota. Di situ misalnya banyak niklab, banyak maksiat. Itu terus misalnya terus pindah teng mriki teng Beduan misalnya teng desa. Tapi genti dosa ngrasani hasud, drengki. Dadi nek ning kutha iku dosane pornografi, nek ning desa dosane napa? Hasud, drengki, ngrasani macam-macam. Lah itu terus gimana? Ada ulama yang berpendapat jika semua bumi yang kamu katakan buruk mbok tinggal malah ra ono sing nyembah pangeran, jadi sebaiknya gak usah pindah. Mboten usah apa
pindah. Tapi kamu punya niat bahwa ikut mengisi Jakarta itu ben tempat itu ada yang soleh. Ya ada yang apa? Soleh. Wahakada. Dan itu pendapat ulama yang dibenarkan ila yaumil qiyamah. Karena kalah dengan bukti misalnya Australia pertama ada Islam ya baru kayak wong mahasiswa sing kuliah di sana. Mungkin sebagian juga ada jamaah tabligh, ada orang bisnis macam-macam. Sehingga Australia menjadi ada Muslim dari minoritas lama-lama jadi komunitas ya, dari minoritas lama-lama jadi komunitas tertentu, lama-lama dimaklumi, mungkin lama-lama juga jadi mayoritas. Begitu juga ke Inggris. Pertama dulu orang Islam ning kono buruh, suwe-suwe sugih. Sesuai kelar tuku Manchester City, tuku macam-macam, jadi bos. Jadi napa? Bos. Wong kafir sing dadi napa? Buruh. Lha nggih to nggih. Pertama ya wong perantau-perantau suwe dadi wong sugih kados sinten Al-Fayyad niku. Al-Fayyad terus ilat Inggris nak darani Dodi napa? Fayyad. Niku ilat Arabe napa? Al-Fayyad. Wong sing akeh duwike wong Arab nak darani napa? Al-Fayyad. Duwike saking akeh. Fayyad itu melimpah. Nah, itu yang kita benarkan. Niki rungokno tenan. Karena kalau teori hijrah itu niki benro sampean, biar teori yang bahwa hadisnya Nabi itu tidak main-main. La hijrah ba'dal fathi. Teori hijrah itu sudah selesai. Berarti teori hijrah secara fisik dari bumi buruk ke bumi baik itu sudah nopo selesai. Yang ada adalah walakin jihadun wa niyatun. Yang ada itu masih jihad dan niat. Jihad itu bukan niat berjuang li'ila'i kalimatillah. Niat itu sebagai ngurip-ngurip agamanya Allah. Mboten niki rungokno tenan nggih ben sampean optimis. Sekarang kalau dibalik, misalnya orang yang sudah Islam di Inggris 10, merasa Inggris itu daerah Kristen, bu Anglikan, bu nopo-nopo, terus pindah di Mekah. Berarti Inggris sama sekali gak ada Islam. Berarti kowe ngosongno bumine Allah, sangka wong sing nyembah Allah sama sekali. Andai kan sampai tidak baca hadis itu, tentu fatwa Anda, misalnya Anda jadi ketua MUI, Islam yang ada di Inggris 10 pindah saja ke Mekah, yang di Papua yang minoritas pindah saja ke Jogja. Wah, nanti yang sudah kadung ada Islam akan menuju daerah yang wis Islami akeh, dorong Jawa malah nguyai segoro kan. Nguyai napa? Segoro. Wis ngono beban ora nggo dhuwit malah dadi bebane wong akeh kan. Buat ini penting, makanya Nabi ngendikan walakin jihadun wa niyatun. Nah, ternyata hadis itu lebih benar. Ini ku era sahabat itu banyak yang ketika di Medina itu gak tertarik karena Islam banyak, terus pindah ke Kufah. Itu yang melakukan itu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu pertama sahabat alim sing ninggalo Medina. Beliau hidup di Kufah. Akhirnya Kufah dan di sentral Islam. Termasuk akhirnya pinter Imam Syafi'i yang pergi urip teng Mekah, teng Kufah. Pinter Syekh Abdul Qadir Jilani pergi urip teng Baghdad. Baghdad kuwi kawasan apa? Kufah. Mulane sanad-sanad Quran akhirnya pindah Kufah. Sampeyan saiki pikir, Quran anane Mekah Madinah, tapi sanad aline teng pundi? Teng Kufah. Sanate Ibnu Katsir tok Kanjeng Nabi ku bulet, mergo Abdullah bin Katsir niku ngaji be Abdullah bin Sa'ib. Abdullah bin Sa'ib tesih ngaji bi Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngaji Ubay bin Ka'ab. Berarti munculot pinten 4. Ubay bin Ka'ab lagi ngaji ning Nabi. Cepet Imam Asim. Imam Asim tiang Kufah. Imam Asim di guru jenenge Abdurrahman As-Sulami. Niku langsung ngaji Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngaji sinten? Ngaji Nabi. Kenapa? Karena Sayyidina Ali pindah teng pundi? Kufah. Di Mekah sing pusat Islam sanate mbulet. Tuke Kanjeng Nabi. Kufah sing adoh keng Mekah, adoh keng Medina. Sanate cepet, mergi wonten sinten? Sayyidina Ali. Sebab itu terus Kufah jadi sentral Islam. Kufah, Basra, Baghdad itu satu kawasan sing saiki disebut napa? Irak. Syekh Abdul Qadir teng mriku, paham Imam Syafi'i pintere teng mriku, Imam Abu Hanifah pintere teng mriku. Niki rumono tenan nggih. Sehingga kita tidak perlu fatwa, misalnya orang Islam yang sekarang di Amerika, di Inggris, di Swedia macam-macam. Asal jangan kecelakaan kayak di Swedia. Swedia itu agak kecelakaan. Pertama orang Islam di sana dikenal kok Islam Ahmadiyah. Di pertama sing gawa teng Swedia Islam napa? Ahmadiyah. Jadi langsung di Nabi loro semua angel dadanane. Itu satu-satunya daerah minoritas sing ana Islam pertama napa? Ahmadiyah. Jadi angel dadanan karena pertama yang datang Ahmadiyah.
Paham gitu, itu sampean bertahu titik perkara. Jadi hadis itu ada di Bukhari, di Muslim, Mang Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Berarti sudah ada teori kalau kamu nggak nyaman di satu daerah yang minoritas, kamu harus ke mayoritas ndak? Ya kemana saja asal Anda niat baik dan ada peluang baik, lakukan. Itu ada seorang tanya sama Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, saya di sini bisa baik." Nabi ngendikan al-ibad ibadullah wal bilad biladullah fa haitsu ma asabta khairan fa aqim. Negara ya wae pangeran, kabeh kawula ya kawulane pangeran. Pokoke kowe anggere entuk apik ning kono ya semukim ning kono. Itu yang menginspirasi Islam Gujarat, manggon Aceh. Dagangan itu rabi barang macam-macam terus dadi Islam teng pundi? Aceh. Nah, Aceh sanak putune ponakane do ning Ampel, ning Ampel. Terus ono Raden Fatah pindah ning Demak, suwe-suwe tok Jipang Panolan. Suwe-suwe terus tok Jogja, Sutawijaya, Buhadi Wijaya terus tok sampeyan barang niku wis endi sing ketemu, wis pokoke endi sing nyaman cocok. Terus nomor faktore katut babon, katut jago, wis pokoke angger cocok untuk ridhane Allah nggih. Fahaitsu ma asabta khairan faqim. Di mana saja kamu menemukan kebaikan, faqim, maka kamu harus di situ. Paham? Maka kamu harus nopo di situ. Kalau tak cerita sejarah ben sampean ngertos betapa pentingnya teori hijrah itu dianggap selesai. Ketika Fathu Mekah, kalau cerita itu tidak bosan-bosannya. Ketika Fathu Mekah itu tahun 10 Hijriah disempurnakan oleh Abu Bakar. Klimaknya itu Mekah benar-benar dikuasai Sayyidina Umar. Sistem negara sudah jalan, negara dalam kendali Umar. Niku kanca-kancane Sayyidina Umar sing asli Mekah niku disurati. Yang sudah hidup di berbagai daerah. Ada yang zaman niku mun teng Azerbaijan, teng Tajikistan. Sing nanti suatu saat nanti jadi daerahnya Imam Bukhari sing terkenal Al-Jami' Shahih sing aran kitab Bukhari. Anak turune. Mbok kamu sekarang ke Mekah saja, karena sholat di Masjid Haram itu sebagaimana 1000 nopo sholat di masjid yang lain. Dan Mekah sekarang aman. Ini rungokno tenan, Mekah sekarang apa? Aman. Dan beberapa sahabat yang kelas 2, kelas 3 yang tidak akabiri sahabat, banyak juga yang pindah ke Mekah. Apa yang terjadi? Di Mekah bangga mereka karena fi ardil haram Baitullah. Tapi apa yang disarankan oleh sahabat-sahabat senior kayak Salman Al-Farisi? Dimatikan teori itu. Memang Mekah kota suci dan sholat di masjid Mekah sama dengan 1000 sholat. Tapi ilamu annal ardo lam mutaqaddis ahad, dan kamu harus tahu bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Abu Jahal itu lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Abu Lahab lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Semua penduduk Mekah itu yang ngusir Nabi. Jadi ilamu annal ardo lam mutaqaddis ahad, dan bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Wa inna ma yuqaddisur rajul amaluhu, jare sing iso nyucakno wong napa amale. Terus Salman Al-Farisi nyurati walakin nusyuru fi biladillah wa alimu fa inna ta'lim dabul anbiya. Kamu menyebar saja di seluruh penjuru dunia dan ajarkan Islam, karena mengajarkan Islam dan menyebarkan Islam itu dabul anbiya. Semenjak itu tidak ada teori sentralisasi di Mekah. Nah, ndelalah era Ali Muawiyah ada konflik. Ada konflik barokah luar biasa. Konflik Sayyidina Ali Muawiyah, sahabat-sahabat yang buatan derek-derek menuju Cina. Zaman itu memang Cina populer sekali. Lah yang menuju Cina itu terus ada yang tersesat ke Selat Malaka. Itu terus diantaranya muridnya Sayyidina Ali, urip teng Pasai, teng Aceh, teng Sumatera lah yang jelas. Sehingga Islam di Aceh itu tua sekali, karena rata-rata sejarawan yakin Islam di Aceh itu zaman sinten Sayyidina Ali. Jadi kowe kudu roh. Jadi akhirnya artinya andai kan teori hijrah itu dipakai, tentu semua ini haram karena menuju bumi yang belum nyembah Allah. Gitu, paham ya? Andai kan teori hijrah itu dipakai, berarti perjalanan ini haram semua kan, dari Mekah Madinah malah menuju bumi yang belum menyembah Allah. Tapi kalau pakai teori Dabul Anbiya bahwa menyebarkan Islam itu watak para nabi, malah keinginan kita dari yang tidak ada menyembah Tuhan kita ke sana biar ada yang menyembah Tuhan. Aja malah tahsilul hasil rebutan tongkat masjid itu malah perkara. Mulane kula anggere ngomong santri-santri kula ki ora usah urip ning Rembang. Ning Rembang wong alim pirang-pirang mesti mahjub. Ben dadi kiai ning Irian Jaya ta ning Papua, kan iso kiai ke level provinsi paham perkarane itu kan.
Jangan-jangan kita sekarang dicoba pangeran hasud itu mergo gawane nguyai segoro. Paham ya tahsilul hasil. Jadi paham ya, jadi ini penting. Meskipun kita mungkin nggak bisa melakukan, tapi sampean tahu bahwa Islam secepat ini menyebar di dunia itu barokah fatwane Salman Al Farisi dan beberapa sahabat annal ardo lam tuqaddis ahadan, bahwa bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Bukti ini Abu Jahal lahir di Mekah, uripe di Mekah, kelakuane ora karu-karuan. Sing wong Madinah lahir ning Yasrib, pedalaman. Jadi sahabat napa Ansor. Semenjak itu sahabat itu gak pati fanatik urip ning Mekah. Mulai sahabat akabir sahabat ada yang hidup di Mekah. Mulate sanate Abdullah bin Kasir sing wong Mekah. Duke Kanjeng Nabi dhisik Imam Asim sing uripe teng Kufah. Lha iku sirine kena apa Imam Asim uripe ning Kufah tapi luwih populer timbang qiraate napa Ibnu Katsir. Mergo sanate luwih cepet tok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku pangeran dadi kersane ngoten. Lah kowe ora ro karepe Imam Asim wong ndi ora ro. Ibnu Katsir wong ndi ora ro. Pokoke roe juara untuk hadiah wis. Yang seneng Quran kok ngono tok piye. Mbok gedhinge ku ya dosa, mbok dukung ya tambah dosa. Wis mbarno. Tapi kayak ben roh duduk perkara. Paham ya, terus kula suwun enggak boleh menafsirkan Quran kecuali dengan hadis sahih. Lah hadis sahih paling masyhur di Bukhari Muslim itu memang Nabi berkali-kali ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Nah begitu juga sekarang ke mall misalnya, orang ngajak anak cucunya ke mall atau ngajak ponakane marung ning warung rodo enak, itu juga termasuk jihad dan niat ketika sudah menanamkan kalimat tauhid. Saya pernah baca, memang saya benar-benar baca kitab buatan akal-akalan kulo. Ada seorang wali yang akan jadi wali terus sampai mati ketika tausiah alal ahli, agak longgar pada keluarga. Misalnya begini, ini yang saya alami mawon nggih, mboten saya nyontokno wong liya, sing kula alami. Kula nglatih anak kula salat, wis salat Allahu Akbar. Dan bagi saya Allahu Akbar itu kalimat yang spesial. Anak saya sujud, ya sudah membaca Subhana Rabbiyal A'la, itu bagi saya spesial sekali. Tentu kalau sampean memang mukmin betul, mukmin sejati, kamu enggak usah pakai status itu anak kamu ben mangan ta ora itu goblok ya, itu bodoh sekali kalau kamu pakai status itu. Ini anak saya sudah bisa melafatkan kalimat thayyibah yaitu Allahu Akbar. Sudah bisa sujud. Ini spesial. Sesuatu yang spesial itu harus dipertahankan. Caranya gimana? Minimal seorang anak itu jangan kecewa sama bapaknya. Nah, anak senengi jajan ya jajakno. Nak senengi mangan enak kayak mangan enak. Tapi semuanya ini demi mengawal kalimat tauhid dan kebenaran-kebenaran Islam yang kamu tanamkan. Jangan sampai kamu jadi kiai zuhud yang anak dikekang, kemudian anak ini pertama numpak sepeda motor disilai kancane sing ra salat, pertama nyetel tip yo disilai tanggane sing ra salat, sampai anak itu terus ngidolakno keluarga sing tidak salat karena lebih sehat kata dia. Sistem ndekne bar magrib untuk TV haram, dolanan haram, anaknya trauma. Lah tua-tua anak nakal, mergo mulai cilik ra tau ngidolakno napa bapak. Nah ini di sini sirinya kenapa semua nabi itu melonggar anaknya. Kanjeng Nabi ini nak sholat niku ditumpai Hasan Husain. Nggih mentel mawon. Dijak sholat padahal dijak numpai Kanjeng Nabi nak pas sujud. Bahkan kabeh ulama rawi mengatakan ketika malaikat Jibril janjian ambek Nabi mboten saged masuk karena ning solowongan tempat sarine Nabi wonten jiruan. Jiruan niku kirek. Anak asu cara mriki lho. Kirek. Jiruan Mas. Mergo Hasan Husain niku dolanan napa? Asu. Saiki mulane anak kula nu dolanan pitik, dolanan pedes mlebu kamar rata amuk, ijek enteng dhewe sik Hasan Husain itu dolanan asul. Tapi itu tadi berangkatnya adalah ngawal tauhid. Jangan sampai anak kita ini kecewa oleh kita. Padahal kita tahu dia sudah punya sesuatu yang spesial yaitu kalimat nopo tauhid. Lagu sing disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Kowe nak pancen nabi tenan ulama tenan, kalimat tauhid harus kamu jadikan kalimat yang abadi fi aqibih dalam turunan. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim dikatakan bapak tauhid karena dia obsesinya satu. Pokoknya kalimat tauhid harus menjadi kalimat sing abadi fi aqibih ning turunane Ibrahim.
Ngeri Nabi. Ismail itu gak paham apa-apa blas, tapi tidak bangun Ka'bah. Padahal dia tidak paham. Aris yang sekarang jadi hijir Ismail, kabeh ulama mulai Aris itu dhisik nggon nyancange wedhus Ismail. Ismail ora roh nek iku kota suci. Jadi sing sekarang hijir Ismail dhisik Aris, omah-omahan nggon wedhuse sinten? Ismail. Ibrahim ora ngloro itu ngi kota suci, meneng ae mergo saking moh ngecewakno napa. Tapi lagi-lagi saya itu sendirian, kula nu hormat be anak, tapi ya diloroi. Bahkan keluarga saya yang lebih tua di bangsa ngloroi. Anak kok mbok manja mari ngelama. Padahal saya itu tidak pernah manja anak. Pikiran saya itu sederhana, saya pasti mati. Setiap saat saya mati. Dan yang meneruskan tauhid itu pasti anak saya karena saya mati. Ya tapi ya itu memang nggak populer. Bojoku pancen tak tanam. Jogeman wani anakku alat kita omongin. Jadi memang kan gak lazim. Tapi saya tanamkan terus. Jogeman ke wani anak nopo kualat. Umumnya orang kan bilang anak jawani wong tua kualat. Ra iso cara anak iku rong mukallaf. Jadi gak bakal kualat, nah wadiku wong rong kena hukum. Artinya statusnya dia tidak punya dosa kan indah wah, kue dosa misbek. Jadi cara kula wong tua wani anak sing kualat ora kok. Anak wani wong tua. Dan ini ada aliran sesat, ini yang benar itu menurut saya. Karena anak belum mukallaf kan. Paham ya? Jadi kula suwon latihlah sekuat-kuatnya. La ilaha illallah itu kalimat yang spesial. Mulane kula nu ora seneng wong khawarij. Kok wong khawarij itu wong paling gak ngregani la ilaha illallah. Anggere ana wong dosa gedhe atau maksiat dianggap wis metu sangka iman. Padahal iman itu tidak bisa dibatalkan. Iman itu tidak bisa napa dibatalkan. Karena kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Delok teng hadis-hadis sahih. Wong sing menjen rokok atusan tahun pasti akan dikeluarkan meskipun ning atine ana sithik sangka kalimat la ilaha illallah. Pertama miskola dzarrah suwe-suwe nisfu napa? Dzarrah. Wong khawarij buento. Wong kok angger wong mukmin kok dosa gedhe berarti imane ora ana gunane. Iku padha karo darani kalimat la ilaha illallah kalah mbek napa maksiat. Ya maksiat iku pira to kadare wong nganti ngalahno kalimat napa? La ilaha illallah. Dadi paham gitu. Lah iku termasuk niat. Jadi orang menservis anak demi mengawal kalimat tauhid niku ibadah. Lagi disebut Fathul Mu'in wa yusannu at-tausiatu alal ayyal. Wong disunatno nglonggar kenikmatan ning anak mumpung urung mukallaf. Sementing aja sampai kecewa mbek sistem keluarga, engko suwe-suwe kecewa mbek sistem Islam yang Anda tanamkan. Jadi bocah anak wis seneng ngaji Quran, seneng ibadah iku kudu mbok dukung. Nah, hasil cilik dolanan iki idolanan, termasuk hebatnya Rasulullah. Bahkan Hasan Husain nate dolanan jeruat dibetul lebu kamare Nabi. Nabi ki mboten ngloro iki meneng emang. Lah nek iku mbok praktekno ke takobal wa min amin takobal ya karim. Ya, tapi itu nyata, ini tareh. Mergo sing terusno tauhid itu mesti anak. Mulane Nabi Yahya, Nabi Zakaria dongane napa fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya. Iku ning anak. Kok anak iku iso maris. Wong ke santri iku napa le wong liya. Paling bedak khol kowe di-Fatihai. Mbek bedak sumpek santri meling golek kuburan. Iku ngenteni sumpek. Tapi nak anak mbok niat mate khai bapake mbok ora ngger anak mengamal soleh. Otomatis kintuk kiriman nopo amal. Ora ana idza matabnu adam ing kota amaluhu ilam salasin sedaqatin jariyatan au ilmin yuntafa'u bi. Kowe angel kan sedaqatin jariyan butuh sugih. Ilmin yuntafa'u bi ke butuh ngalim, ora kabeh kan. Awaladin sholihin jek enteng, anak kan kowe mesti duwe. Malah akeh-akeh anak ora jelas. Nah, cara kula milih yang ketiga mau awaladin sholih. Kan hanya butuh status soleh. Soleh ya kelas-kelasan. Soleh pertama yang penting lafadz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kula ndak akan bosen ngomong ini sampai kula mati. Ngene wow, wong tuwa iku kudu hormat anak. Kula maca teng kitab Mizan Kubra ngeten. Wa min adabil anbiya takrimul aulad. Terus adabe para nabi ku mulyakno napa? Anak. Tapi ning Jawa gak populer. Lho kula cara pantes basa mbek anak kok. Anakku rasa basa lah, tapi kan darane sesat.
Jadi adabe para nabi mulyakno anak, karena anak iki sok ben sing lebih panjang waktunya untuk membawa napa tauhid. Paham ya, mulane sampean delok teng ngene critane Quran iku nek ndelok hubungane nabi be anak kan luar biasa. Napa? Luar biasa. Masuk wa barrom bi walidati. Sebagian rebana wa atenaul hukma napa sobiya. Mereka mulai cilik nak dididik mesti padha-padha kena hitop ya Yahya khudil kitab napa bikuwa wa atenaul hukma sobiya. Terus wa hananan bil ladunna wa zakah wa kana taqiya. Hananan maknane sifat aris, sifat seneng. Hanan maknane seneng nyaman. Jadi hubungannya anak mbek wong tuwa kudu nyaman, tapi nyamane ora krana nafsu, tapi sudah diikat kalimat nopo tauhid. Kan lucu kan, ini rungokno tenan iki. Kadang wong salah kaprah. Saiki sampean tak bedheki. Ruhin dipateni dosa perkarane apa? Ahli tauhid kan. Wong nek nglafadzno la ilaha illallah haram dipateni. Berarti ruhin haram dipateni mergo apa? Nglafadzno la ilaha illallah. Nah, sekarang lebih meningkat lagi. Al-muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Wong nak wis Islamu haram donyane mbok gasap, haram harga dirine mbok lecehno. Paham ya? Haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Irduh harga dirine. Dikira oleh ngomong wong goblok, ngomong ilmu nemen-nemen nganti iku kaya manuk ketulup iku ora oleh. Lane rata-rata ulama nak ketemu wong gayane gaya awam, perkarane nak kowe ngomong ilmu berlebihan padha karo gawe suasana ndekne kaya manuk ketulup haho. Mulane rata-rata ulama sing kali bertenan ketemu wong wis guyon. Nek apa kok kriting ngono. Mergo sekali ngomong ilmu sing kelas tinggi ketok goblok kan. Niku ora oleh gawe suasana wong liya ketok goblok kowe ketok napa? Pinter. Iku pelecehan apa? Pelecehan. Lho nggih tenan. Juga karena la ilaha illallah. Nah, lah hanya karena ditakdir anak terus ora kira pati mbok hormati. Alasan iku mergo anak. Kan lucu kan, orang lain yang lafadz la ilaha illallah mbok hormati karena dia nasibnya sial dadi anak ora mbok hormati, mergo anak wajib hormat wong tuwa. Begitu juga nasibnya bojomu. Elek gara-gara dekne bojomu terus wajib takzim mbek kowe. Padahal kowe wajib takzim dekne mergo dekne nglafadzno la ilaha illallah. Lha iku sing salah kaprah. Lha iku musibah, paham napa? Musibah. Wong liya mbok hormati mergo Islam lan saleh, tapi anak bojomu ora hormati mergo nasibe sak ngisor. Rupane dadi anak dadi bojo. Teori ini sudah saya uji berkali-kali ning Quran dan hadis. Semua polanya Nabi itu begitu. Sebab itu Ismail yang masih kecil dijak bangun Ka'bah diabadikan Quran wa idh yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Dan Ismail pasti ora paham cek cilik, tapi sudah dikenang Quran wa Ismail. Padahal masih sangat apa? Kecil. Mulane kula niku duwe cerita niki kisah nyata. Kula niku duwe kanca alim. Bapake iku wayo, kiai. Bapak kiai tenan wayo. Bocahe kanca kula niku majine jurumiyah takrib kalian bapake. Walhasil pas dekne umur 22 tahun, bapake iku wayo. Ya wayo iku rabinah lho jenenge wayo, napa poligami nu. Ya sebagai seorang anak bela boke terus gak takzim mbek bapake. Gara-gara bela boke gak takzim mbek bapake. Walhasil terus mulai gak nyucup, mulai gak takzim. Bapake pancen wong alim tenan. Yo ngalim cangkeme barang yo ngalim pinter deh oleh. Tak kok pinter bapak. Walhasil akhirnya suatu saat saya iku nyucup meneh, tak takoki lho kowe saiki nyucup meneh. Kena apa kok nyucup meneh padahal kowe muangkel. Yo angen-angen kalah debat Pak Gus kula. Bapake lek kelar ngene. Bapak tenan bapak kandung. Cung. Umpama kiaimu ayo kita tetep nyucup ta ora? Kiai mesti guru pondok. Ya tetep kula nyucup. Alasan apa? Mergi kiai kula. Lah aku malah loro statusku. Ya kiaimu ya bapakmu. Kalah deh lagi. Mergo cilike yo diulang. Cilike ku ngaji alime mbek bapak. Lah aku malah loro. Ya kiaimu ya bapakmu ya. Nasibku wae elek dadi bapak amsika ke berhak protes. Nah kiaimu nasibe apik mergo kowe santrine ora berhak protes. Mikir tanganan bener. Wong nak kiai ku wayo aku tetap nyucup, tapi nak bapakku kok gak. Padahal statusnya bapake loro. Padha saiki bojomu nglafadzno la ilaha illallah, statusé loro, sing nyuwargakno kowe sing mbok keloni ya bojomu. Sing mari kowe ra zina ya bojomu. Lha wong nglafadzno la ilaha illallah plus
fungsinya banyak kok malah rabu hormati. Perkarane trimo wong wedok jare cara Yogya kanca wingking jare kok waduh malah ora kabeh istilah yo. Cobalah sekarang dilatih, gak usah macam-macam. Iku wong sing nglafadzno kalimat tauhid. Anakem ya sampean sing penerus kalimat tauhid. Itu yang saya pahami dari Quran. Jadi Ibrahim piyambak hubungannya mbek Ismail disebut apa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Ibrahim sing dadekno kalimat tauhid abadi tok anak turune. Sebab iku Ibrahim disebut bapak napa tauhid. Nanti somben wong ning kuburan dadi Gus gede kabeh. Mulane kula bola-balik ngomong sing saiki ra duwe bapak kiai tenang ae. Somben nasab Gus juga kanggo kabeh. Tiap wong mati takoki iman abuka kan jawab sinten Ibrahim. Dadi kula ngalime ngeten sampean padha mek ruhin paham. Kula ajare rada keberatan mek ajaran niku. Tapi piye bener. Lah misale kula salime ngeten bapak kula kiai sampean ning kuburan padha bapak sapa Ibrahim. Ruhin takoki sapa kan bapak Ibrahim. Ya itu silsil karena Ibrahim yang paling punya obsesi mengabadikan tauhid tok dzurriyyah ila yaumil qiyamah. Ya saiki ora wong obsesi mbek anak iku ora perlu tauhid. Anakku tak rumah cah ben sampeyan ngrumat aku. Dadi kapitalistik. Kulo mboten sombong, anak kula nu kelas SD kelas tunggal sing lanang. Biasa tak jabakas mati. Nggih biasa mawon sing kelas 6 SD nggih biasa tak jabakas mati. Nanti kalau bapak meninggal kamu tetap senang Quran ya, jangan usah senang dihormati orang. Sering tak lunga dhewean ngebis, karena tak latih. Jangan sampai nanti senangnya Quran itu karena biasa dihormati orang. Nanti bahaya. Wong hormati kok dokseran, kadang seneng kadang ora. Tidak latih. Saya sendiri masih melatih diri saya sendiri. Jangan sampai saya hafal Quran seneng karena dihormati orang. Nanti kalau kecewa nanti saya mutung. Tak latih. Sering hidup sendiri, sering. Biar gak kulino taklek, gak kulino apa taklek. Sampeyan tak ceritani kenapa ilmu saya manfaat di antaranya gara-gara gawe kopi dhewe. Lho ki kula pertama saya itu kalau bikin kopi jam 4:30 itu bikin sendiri. Karena sederhana teorinya, sampean ben ro ilmune ulama ya. Allah kan dawuh fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Kamu baca tasbih sebelum matahari terbit. Sanggep ae 4:30 atau jam 5 lah. Gus tangi turu kepengin gawe kopi. Entahlah nanti kalau saya sudah tua mungkin tidak kuat. Kalau masih kuat pun tidak saya bikin sendiri kayak kopi. Teori saya sederhana. Gusti kula nu nak gak badhe gawe kopi nu badhe seneng. Nak badhe seneng mengke kula eling jenengan. Jenengan maringi rezeki kula kopi terus melek terus seneng. Kok kopi nu radi kados wine, kados khamr, nanti kan apa? Khamr. Dadi rondo mabuk pancen. Khoyal iki. Jare kanca kula, kenapa kowe seneng ngombe kopi? Walah Gus nglalekno utang. Mergo sejarah kopi, saya pernah baca sejarah. Kopi di Italia pertama itu jek darani wine of Arabic. Mergo wong pertama wong Itali ngombe khamr, bareng kenal pedagang Arab ngombene kopi, bareng diombe kok padha-padha nglalekno masalah. Mulane jek darani wine of Arabic. Mulane wong Itali nak darani kopi iku wene wong Arab. Pamane khamre wong napa? Arab. Mulane kena apa santri wong melarat seneng ngopi iku rodok khamr, Pak. Mergo padha-padha nglalekno napa? Masalah. Jadi ada orang Eropa itu pernah lama darani kopi iku waene wong napa? Arab, wong Islam. Kita dudono sejarah. Mulane nek ape ngopi sing eling pangeran mergo rodok napa nyabu, Pak. Rodok napa? Nyabu. Nah, artinya sederhana. Niki mboten kula mboten ujub mboten, tak contohno sing kehidupan keseharian. Mergo khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wes ki ape seneng. Ape seneng gawe kopi nak kowe dhewe sing lakoni kan ndak banyak taklek. Taklek itu menggantungkan sesuatu pada orang lain jenenge apa taklek. Misale gugah bojo. Yo nak bojoku tangine mbek senyum, nak mbek merengut. Berarti untuk seneng kan ngenteni bojoku tangi, cekatan, mbek senyum, gawekno kopi sing takarane pas, ora kemanisan, ora kelegene sesuai seleraku. Takleke 5 hal. Padahal kemungkinan tangi merengut, batal sitok kan. Utawa pas ramah tapi gawene ora pas. Utawa ramah pas tapi engko sik tak ning jeding suwi. Jadi ya Allah, saya tidak akan mengorbankan kesenangan saya dengan taklek 5 hal. Bodoh sekali kalau saya seneng jenengan tak taklek 5 hal. Dan agak dhewe kan wis. Keliru ya keliru-kelirune dhewe. Sale gak pas-pasin apa dhewe. Dia bolak-balik kula pege kopi ra roh nggone sedok kok sedok ra roh nek diaduk. Ya sering di bisa kapok.
Itu saya itu saking senengnya pangeran itu bahkan takut saya mengganggu istri saya. Bukan karena saya takut istri, takut senang saya sama Allah itu tak taklek. Betul loh, saya ngaji di sini itu karena aku senang pangeran. Umpama sing ngaji karek rugen ki sama, saya sama, senengnya bodoh. Karena bagi saya ngaji itu skore dihitung pangeran. Bahak ngaji istiqomah skor ya sudah. Gak urusan sing ngrungokno sapa setan, bu iblis, bu wong, bu malaikat terus ora ora. Begitu juga saya kenapa sering pergi sendiri ya gitu. Lu ngambek wong nak ganggu wong dolim. Nak wonge ra pas sikape kok aku taklek. Seneng pangeran kok kakean taklek. Dhewean wis gak usah taklek. Jadi kenapa wali-wali Tuhan tuh seneng sendiri itu barokahnya dia nggak mau taklek, dia nggak mau seneng mbek Allah ditaklek, digantungkan. Padahal syarat saya jadi wali kudu seneng. Jadi ciri utama wali la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, gak dirasa wedi, gak dirasa susah. Qul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Lah seneng tuh tentu kan butuh sekian perangkat karena kita kadang bersentuhan sama pihak lain. Itu tadi jika Anda seneng ngopi dek bergantung gugah bojo, kemungkinannya kan 5 hal tadi. Tangi merengut. Lalu lucunya kemungkinan pertama itu paling sering. Nah, itu kan bertaruh sekali kan. Pemenang kue rapati kelar nafkah dek gugah bar. Wah, malah perkara. Wah, potensi keburukannya kan lebih banyak kan. Lah wong kok berjudi, paham nggih? Wong kok apa? Berjudi. Gawe dhewe kan beres. Gawe dhewe ngombe kopi, ngefly sithik-sithik wis damai napa? Damai. Jadi wong nak seneng pangeran tenan, bahkan perangkatnya disiapkan sampai begitu. Lho kula nate diloro ibu kula, kowe mbek anak aja nganti ngono. Mari sampeyan anak ngene-ngene. Ya kula nggih tetep mawon ngeten. Bukan saya muji anak saya mesti saleh mboten. Saya tahunya anak saya ini sudah sujud, sudah melafatkan kalimat thayyibah. Bagi saya ini spesial. Coba orang kafir puluhan tahun nganti Allah ngutus nabi. Tak warai carane sampean syukur. Saiki Abu Jahal ku kafir puluhan tahun, Abu Lahab kafir puluhan tahun. Nganti Allah ngutus Rasulullah Muhammad ngelibatkan Jibril mau demi nglafatno tauhid. Artinya kekafiran ini mau dihilangkan sampai ngelibatno Muhammad, Jibril, Mikail dan beberapa malaikat. Mau nggo ngilangno kekafiran ben do nglafatno la ilaha illallah. Tapi sekarang kalimat ini sudah jadi rutinitas. Saiki anak nglafal la ilaha biasa. Sing ra biasa ku nak nyucup kuwe di depan umum terus takzim dikongkon nurut. Lah budak rak yo nurut. Manuk beyo mbok ulang gak yo napa nurut. Asu nak mbok ulang gak utekem lho lemel. Nek sekedar nurut asu mbok ateh yo nurut. Mbok sekali-kali obsesi kamu itu kalimat napa? Tauhid. Lah nek wis ngono iku disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Sifate Ibrahim wong sing gawe kalimat tauhid diabadekno ditanamno ning anak-anake. Iku sirine kena apa aku hormat be anak. Tapi alhamdulillah bojo kula sakniki tak bombardir bendina tak omongi mulai mikir. Saya nak penyentak anak wedi. Wah ngono aku alat jero. Wah iki kene kok apa kok. Dadi syukur kula. Wedi be anak kula sing. Kula sing mulai dukung 1 2 ya mulai wonten guru-guru SD. Jogeman ngamuk anak kualat cara Gus Bas. Mbok niat ngenyek, mbok niat dukung ora roh aku tapi mulai saat tanamkan paham sithik-sithik nak wani anak ki napa kualat. Ben darani aliran sesat Allah. Mbok wong mulai mikir ki, anak mbek kowe hubungane apa coba? Misale mbok arane anak iku kowe mau urun kelon kok ngaku iku anak. Gak terima ngeloni bojo untuk nikmat terus iku dadi anak. Kok iso anak malasane opo? Tetep iku kersane Allah, tetep iku asete pangeran. Mulane Nabi sinten Sayyidah Maryam kenapa jadi wali? Sayyidah Maryam jadi wali itu karena obsesinya satu. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Jadi Nabi Zakaria napa jenenge Imron ya, Maryam niku Imron, isqalat imraatu Imron, Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Ibuke Maryam dadi wali wedok iku gara-gara Gusti sing teng weteng kula ni saya nazarkan khusus untuk mengkhidmati agama engkau. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Tentu bayangan dia karena jadi kiai itu harus lelaki dan harus soleh. Tapi barokah iku malah di anak Maryam. Bareng di anak Maryam rodok kecewa.
Nah, itu kan masyhur kan. Inni nadzartu laka ma fi batin muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha unsa. Gusti wong kula kepengin anak kula ngitmai agama kok wedok. Walaysa dzakaru kalunsa, tentu fungsinya cah wedok ora kaya cah lanang. Tapi wa semanten dia tidak lepas putus asa. Wa inni samaituha Maryama wa inni u'idzuha bika dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Sudahlah Gusti, gak apa-apa perempuan, tapi saya ingin perempuan yang gak tergoda oleh setan, sa anak turune. Dalalah tenan Maryam dia anak Isa sing akan jadi legenda dalam mengawal agamane pangeran. Karena apa? Imro'atu Imron tidak pernah melihat itu anaknya, tapi nadzartu laka ma fi batni muharraron. Ini anak untuk agama. Lah saiki ngomong Islam do katut wong kapitalis. Rumah tanah mungkin nak tuwa sing rumah sapa iku omongane wong awam, wong ora salat lho iso omong ngono. Lah kula ora gelem ngomong ngoten niku. Lah anak kula sering tak didik. Nanti kalau bapak mati ya didoain terus tetap senang Fatihah, senang ya ngajar Quran ya sudah. Kula mboten nate bayangno sampeyan tuwa di rumah tanah iki mboten biasa. Zaman rengono anakku wis di rumah pangeran. Nah, misalnya kena tua di rumah tanah, zaman rengono anak mungkin sing ngurmat sapa? Wong tua, kok ora wong tuame mbok uripno meneh ben ngurmat kowe aneh-aneh. Teori-teori makhluk wis batal terus jenengan. Lah Quran ngeten iki wis mati. Nggih, Quran cerita kados kulon wis mati. Orang tuh enggak ngerti sirine kena apa Maryam dadi wong luar biasa. Mergo ibuke menapa? Inni nadzartu laka ma fi batni muharraran. Ini anak untuk engkau. Maksudnya akan mengitmai agama engkau. Saiki ora nyelamati anak ku ben sok ben ngitmai awake dhewe. Kowe iku sapa men dikhidmati anak? Jare pangeran kowe iku sapa? Wong kowe sing kelon ae kok kepengin dikhidmati. Wis entuk enak kok tuane yo apa? Enak. Tapi nak mbok balekno pangeran kan sakake. Waras ya iku sing ngerti nak ra apa-apa kok anake dianggap asete agamane pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Ibn Abniha adalah sayyidun wa inna wa yuslihu baina fi'atin azimatin. Soben gunane Hasan iki sing ndamekno dua kelompok sing tukaran. Di masyhur yang menghentikan perang Ali Muawiyah adalah Sayyidina Sayyidina Ali kabundut. Pemimpin diambil alih Hasan ikhlas dikekno sinten Muawiyah. Setimbang tukaran terus sepek-pekan. Akhirnya jadi dinasti Umayyah mergo Sayyid Hasan enggak meneruskan warisan saking sinten Sayyidina. Dadi eling-eling ya mulai badhe ngaji niki aja main-main kalian sinten anak mari kualat paham nggih mari napa. Ya itu tadi kalau orang lain Anda hormati karena kalimat tauhid, doa kalimat itu kan ada pada anak Anda kan? Cuma siale anak mergo anak mbok amu-amuan kan? Jika Anda hormat orang lain coba karena apa? Karena dia muslim. Apa Anda bisa hormat sama orang kafir kan enggak kan? Lama anak Anda muslim kan berarti statusnya loro anak plus Islam. Berarti kan disebab loro kan? Ya bener bapaknya kancam. Umpama kiaimu wayah mbok hormati to ora nggih Pak. Lah aku malah loro. Ya kiai ya bapakmu. Akhirnya bariku hormatin tangan-tangan bener Gus. Statusnya bapak iku loro Gus, kiai mbek apa? Bapak. Karena wayah mangkel deh. Padahal nek kiai ini wayah dekne gak berhak mangkel. Ya kudune kan padha wae. Ora iso wong itu kan secara psikologi piye hukum ana psikologi hukum nggih napa hukum paham ya terus kula suwun sampean iktibar mbek Nabi Ibrahim Nabi Ismail niku sing dibakar mesti tauhid. Contoh ketiga ben sampean yakin bahwa teori saya itu benar. Ketika Nabi Yakub kapundhut am kuntum syuhada id hadar Yaqubal maut. Ketika Yakub kapundhut napa isqala li banihi ma ta'buduna mim ba'di. Ketika Yakub badhe kapundhut anak-anake diundang, "Cung kowe bar iki nyembah sapa?" Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida. Kula nggih nyembah kados sesembahane leluhur-leluhur kula. Artinya apa? Hubungan mereka taunya leluhur saya itu pengidola Allah, leluhur saya itu kalimat tauhid. Ya sudah perilaku kita ya kan seperti leluhur saya. Dadi ora ana pikiran mereka iki warisan iki aset, bapakku dagang apa dadi pedagang. Lah nek rugen bapakku melarat tak terusno. Mergo niru bapak nek terus-terusan ngono bapakmu goblok ya karek. Lho coba kalau alasane terusno wong-wong sering, lan terusno perjuangane bapak kan apa ya terusno bapake melarat terusno melarat. Bapake bodoh terusno bodoh. Lah nek sing bapake tau ning LP ya terusno. Aneh-aneh wae.
Orang-orang gak ono sing bener teorine wis gak Qur'ani blas. Terus Nabi Yusuf nggih sami. Nabi Yusuf ketika meromosekno hubungan dengan orang tuanya gimana? Ning gone kanca-kancane ning penjara. Wattaba'tu millata abai Ibrahim. Niku wattaba'tu millata napa? Abai. Ketika Nabi Ismail ditanya teman-teman penjara, "Kamu itu siapa?" "Saya pengikut agamane nenek moyangku, leluhurku." Iku abai mulai Ibrahim. Saterusé disebut. Jadi artinya apa? Kenangannya seorang Yusuf ya bapaknya bertauhid, paham ya? Paham ya? Kenangannya Ismail ya bapaknya tauhid. Ibrahim melihat anaknya karena ini kader tauhid. Lah saiki wong delok anak iku macam-macam. Pemene sing duwe kerajaan, duwe aset-aset bisnis. Mulane kula niku alhamdulillah mulai riyen, dan ini saya tidak merasa paling benar ndak, karena saya tahu ini ya dari bapak saya. Dulu bapak sama saya itu hormat sekali. Anaknya bapak paling dihormati bapak itu saya, karena saya mulai cilik bapak yakin aku paling alim. Mane panggil kula ngalim ora pati ora sing gawok. Kula riyen pertama lahir mbah kula ngendikan sampean putuku sing alim mbah. Pas kula SD nggih ngoten. Kakak-kakak saya itu SMP semua kecuali saya, karena mbah saya dulu ngendikan, bapaknya bapak itu ngendikan sampean mbah ora usah sekolah. Sampean sing alim mbah. Ya itu agak merugikan saya sebetulnya. Karena ketika aku alim dari ngomong wis kayak ramalane Mbah Bae, jadi waduh, akhirnya kan enggak dianggap spesial itu, karena sesuai ramalan para nopo leluhur gitu. Wah, ya rada ngrugekno asline, tapi itu, ya tapi akhirnya itu tadi, saya memang enggak tahu rasanya disentak bapak, dimarahi enggak pernah. Akhirnya saya tiru. Ternyata ketika bapak sepuh ngendikan iku, aku iku mesti mati. Sing nerangno seneng Quran iku kowe. Ana proyek Quran sing rong tak lakoni, misale nerangno tafsir maknane Quran. Aku yakin sebenarnya sing iso iku kowe. Begitu juga saya mungkin nanti di anak saya. Ono proyek terus sesuatu yang mungkin saya tidak bisa, yang bisa anak saya. Ya entah apa nanti bentuknya terserah pangeran. Ora perlu aku sing marahi pangeran ya, berarti terserah pangeran. Malah repot nih, malah repot. Tapi kula suwun lewat ngaji niki ojo geman hubungan anak bapak liyane urusan tauhid. Mun jenengan itu anak ben selamat dunia akhirat latih wattabi millata Ibrahim hanifa. So wattaba millata Ibrahim hanifa. Wis jelas kita iku untuk syariat anit tabi millata Ibrahim hanifa. Lah milai Ibrahim ku nganggep anak iku aset napa? Tauhid. Disebut napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Jadi kalau nak manani wa ja'ala lan gawe sapa Ibrahim ha ing kalimat tauhid digawe kalimatan ing kalimat baqiyatan ingkang abadi fi aqibihi ing dalam anak turune Ibrahim. Lah untungnya Allah nganggep anak turune Ibrahim mboten genetik. Genetik dan tidak genetik ku apikane pangeran. Mulane ki sing ra gus-gus ra usah susah somben tetep bapake sinten Ibrahim. Iku berita gembira tenan kanggo wong sing ora anake napa kiai. Karman yo bapak Ibrahim, Karmen nggih napa Ibrahim Kiai Haji alim alamah nggih sok ben Ibrahim. Mulane cara kula dadi Imam Ghazali yo rugi. Wis alime ngono, pertama pengumuman wong alim ngalamah mlebu swarga, Imam Ghazali mlebu. Sultanul Aulia Syaikhul Qadir mlebu swarga mlebu. Pengumuman kedua yang menyakitkan dan penggemarnya juga mlebu. Waduh. Tadi orang melok ngalim, tapi memang keputusannya pangeran, para penggemar ini di barengno sing di gemari. Ya wes, ya gelem nopo, gelem ra gelem kudu nampa. Mulane cara kula mbek Ruhin pinter Ruhin dene ra kangelan ngapalo Bukhari, ngapalo Muslim. Tapi nanti swargane padha. Mergo pengumuman pertama iku para ulama mlebu swarga. Bariku para napa? Penggemar. Jadi kula sampeyan yo gledek lho, kowe. Ya sajane rada musibah kan asline kan. Ya tapi siku aturane pangeran ya samikna napa? Ya piye. Mulane Kanjeng Nabi wong tope ngono bareng wong Arab ditakok, "Ya Rasulullah," jadi kan ini kisah nyata. Kanjeng Nabi pas khutbah, sebab itu hadis ini mutawatir. Dasar menguntungkan sing apal akeh, dasar menguntungkan sing apal napa? Jadi Nabi itu pas khutbah, Nabi itu sering cerita kiamat. Dasar orang Bedui. Ya Rasulullah, kok bekas-bekas kiamat? Kiamat piyambak niku kapan? Jadi kurang cangkem elek ngono tadi. Nabi a'radu anhu, ndak jawab. Ketika a'radu itu ada sahabat yang menganalisis. Lam yasma. Beliau tidak dengar, sebab itu membiarkan. Sing sahabat liyane
sami'a wa kariha. Ya beliau dengar tapi tidak berkenan karena pas khutbah. Dasar orang butuh dibaleni meneh. Ya Rasulullah, mata sa'ah. Kiamat itu kapan? Akhirnya sampai 3 kali Nabi akhirnya tangklet. Aina sa'il. Yang tanya siapa tadi? Ha ana ya Rasulullah, saya aja. Bedui. Terus Nabi ora goblok takok. Ma'adattalah. Lalu kamu takok kiamat itu persiapannya mau apa ya? Ora dijawab kapane tapi persiapan mau apa? Fa wa ma'adattalah kabira sholatin wala sedaqatin. Walakinni uhibbuka. Kula persiapan kiamat ndak banyak ya Rasulullah. Salat nggih rapati akeh, poso rapati akeh, kula seneng jenengan. Nabi ngendikan anta ma'aman ahbabta ya. Kowe padha karo sing kowe awor wong sing mbok seneng. Iku sahabat sak masjid sing mangkel kabeh akhirnya paling disenengi wong iku. Gara-gara kata sahabat kita ini tidak pernah dengar hadis Nabi segembira hadis ini. Karena kita tidak mungkin menyaingi amalnya Nabi. Tapi nanti dijamin bersama Nabi. Wes hadis didukung Quran. Itu disebut faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tapi ya mergo dzalikal fadlu minallah iku murni rahmate pangeran. Nek nuruti ngamal gak tok, paham ya? Nuruti ngamal mboten apa tok. Dan ini penting. Karena tadi semuanya ini diikat kalimat tauhid. Kowe seneng Nabi mergo barokah kalimat tauhid. Dan hubungan kita mbek Nabi lancar sepanjang tauhid ini masih ada. Mulane ketika Nabi syafaat saya bagi siapa saja yang melafadzkan la ilaha illallah. Ujung-ujungnya juga karena kalimat. Nah, kalimat ini sudah dilafadzkan oleh istri kita, oleh anak kita, oleh cucu kita. Tapi gara-gara mereka di bawah kita, mereka tidak spesial. Kon nggih kopi ora gelem ngamuk. Anak diundang ra moro ngamuk. Ini kan kurang ajar sekali. Bagaimana kalimat yang begitu spesial dia punya, gara-gara nyepelekno barang yang memang sepele kowe ngamuk dekne. Padahal dekne tetap hal yang nopo? Spesial. Rupane kalimat nopo? Tauhid. Itu galono wong nggawa emas akeh, kalunge emas, gelange emas, barang mecahno gelas murah mbok amu. Wong goblok. Angger sing pecah gak masih ra wis. Mestinya Anda melihat anak itu gitu, angger sing pecah gak tau khite ra ya wis. Omane dirumah mecahno gelas keben. Biasa mawon. Jadi kalau saya bukan ujub menceritakan keluarga saya, boten ini adate Nabi. Kalau ngajari agama itu dimulai dari keluarga. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi yang terbaik dari kalian adalah yang cara mengelola keluarga secara baik. Difahami. Jadi kena jajan ning mall be anak utawa nyenengno anak. Iku aja krana kedunyan atau hadun nafsi, tapi hadiah untuk orang yang sudah ngelafal kalimat tauhid. Paham nggih? Mulane Ka'bah niku dihadiahi hadiah. Ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiyah wal qalaid. Kenapa ada Idul Adha? Kenapa ada mayoran? Kabeh iku ngurmati kalimat napa? Tauhid. Mulane nabi-nabi dhisik seneng mayoran. Wong kafir sing atas nama pesta seks, pesta narkoba wae mayoran, mosok demi kalimat tauhid ora mayoran. Sebab iku ana adat mayoran. Bahkan adat mayoran itu dibarengno Ka'bah. Dadi ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiyah. Hadiah. Mulane kula wingi haji niku selain bayar dam niku kurban. Kula wingi alhamdulillah kelar kurban teng Mekah. Perkara ini pikiran kula niku lafadz hadiah dijajero Ka'bah, mosok ning kene gak kurban. Terus kula cara nuruti dhuwit rapati akeh. Akhire kula kurban. $250 bentuk piro pokoke untuk wedhus tengbang maksudnya kalau nak liwat di jare akeh sing bulet teng mriko niku dadi wal hadiah. Mulane wong nak kezuhudin niku kecelakaan. Mergo ora tau mayoran, akhirnya anak mangane anak pertama dipakani wong kadang gak soleh. Akhirnya anak ngidolakno keluarga yang tidak soleh. Saya punya contoh ini dari kitab-kitab yang saya baca. Kenapa Nabi Isa dicoba Maidah? Nabi Isa terlalu khusyuk. Khusyuk apa? Mangane enak ra tau, nak turu bantalan watu. Wah ora tau enak. Hawariyin iku ya nurut, sawangane nurut, tapi ning ati wong kok ngono cah, pisan-pisan mayoran mosok ora tau dadi. Tenan akhirnya kecelakaan tenan. Nabi Isa itu dengan didikan juga tuh gak tahu nyongko. Nah akhirnya kaumnya takok secara ekstrim. Hal yastati'u rabbuka ayyunazila alaina ma'idatan minas sama. Wong kok khusyuke ngono, mbok sekali-kali mayoran, sing kok langit langsung kuwaget Nabi Isa. Waduh. Mergo wong ya buta mayoran. Kaget akhirnya ngamuk, qalat taqwa in kuntum mukminin.
Kau aja takok ngono, mayu pangeran kok mbok takoki mampu ta ora gawe mayuran. Iki gara-gara kesuwen ra ono mayuran akhirnya malah takoki. Maidah artinya napa? Mayuran, ida. Akhirnya kaum Hawarin jawab. Qalat taqwa in kuntum mu'minin. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna. Mulane Kanjeng Nabi niku sering mayuran. Maksude niku ben ngurmati kalimat tauhid. Muga aja sampe wong saleh ngidolakno wong zalim sering enak-enak, sing wong saleh ora tau enak-enak. Lah wong Jawa salah kaprah, mayuran dibarengno resepsi, ngenteni ono resepsi, ngenteni khitanan. Nawas sudah bisa pidato. Enggak bisa pidato, suatu saat dipaksa pidato sama khalifah itu. Hei para hadirin, kamu pinter apa goblok? Lah mereka pinter, mau ngandani wong pinter, terus pinter kok ngandani gitu. Akhirnya hadirin itu kan karena seneng sama Abu Nawas itu seneng. Ya sudah Abu Nawas, kalau gitu kita goblok. Aku mau ngambil wong goblok. Akhirnya terus wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu Abu Nawas juga bisa pidato, tapi dia tahu saja caranya menyelesaikan masalah. Jadi itu Abu Nawas. Jadi ya orangnya kacau tapi cerdas itu, makanya jadi guyonan. Sebenarnya Abu Nawas itu figur yang nyata, tapi tidak senaif yang diceritakan orang-orang di anekdot itu. Ya, beliau itu orang soleh ketika era Harun ar-Rasyid. Tapi ya tadi karena banyak cerita yang macam-macam. Ya, Abu Nawas itu makanya ini cerita anekdot. Jadi riwayatnya nggak jelas tapi lucunya jelas. Jadi itu. Dia itu mangkel punya tetangga profesor ahli astronomi. Hari ini aku mau iso omong tok. Abu Nawas mau pinter molak-malik omong kan masyhur itu, dia cerita hari Senin tanggal sekian lihat Abu Nawas di alun-alun mau terbang. Orang lihat semua itu Abu Nawas itu ya sudah di podium ya hanya gitu-gitu tok. Kok nggak mau terbang-terbang? Ya mau itu ya tidak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bilang Abu Nawas terbang siapa? Abu Nawas mau terbang. Yang namanya mau itu ya tidak. Pernah dia itu lomba sama Harun ar-Rasyid, siapa paling banyak pengunjung rumahnya di alun-alun. Harun Rasyid bikin khemah, dia bikin khemah. Tentu cerita ini bohong, yakini ini bohong, makanya ini bohong tenang. Makanya ini anekdot, hanya guyonan. Harun Rasyid karena dia raja itu ada apel, ada makanan macam-macam. Ya tentu pengunjungnya banyak. Batas akhir itu penilaian jam 12 malam. Abu Nawas tenang, satu pun nggak ada pengunjung, nggak ada makanan, nggak ada apa. Pas jam 12 rumahnya dia, kemahnya dibakar, orang ke dia semua. Dit menang dia karena jumlahnya, bahkan Harun Rasyid itu datang ke kemahnya dia. Karena lombanya kan pengumpulan massa terbanyak, dit jam 12. Harun Rasyid pikirannya, santri ya sugoi jajan nggak mesti teko, pikirannya gitu. Abu Nawas pikirannya beda, jenis ono kebakaran pasti datang. Wis dihitung biaya khemah sama hadiahnya banyak hadiahnya. Yang ahli falak ini punya ilmu yang rasional, yang pinter sekali. Dia ilmuwan bahwa bumi itu bulat-bulat. Nah, saya lagi tren meyakini bumi flat itu ya kacau nih. Gara-gara penjelasan sing sepihak. Ini wong nganggur. Lah wong ilmuwan kok sentimennya perkara wedi duit. Enggak boleh ilmuwan menyebut sentimen apa? Uang. Akhirnya bumi itu bulat-bulat. Jadi kalau Anda jalan ke timur terus nanti ke titik yang sama. Abu Nawas paham karena dia memang enggak ahli sains gitu. Suatu saat si profesor ini kemalingan, malingnya melayu ngetan. Terus minta tolong sama Abu Nawas, kejarlah maling itu. Kemana? Ke timur. Dia ngejar ke barat. Ditanya sama profesor, saya udah bilang larinya maling itu ke timur, kalau kejar ke barat nanti ketemu di titik yang sama. Jadi, akhirnya profesornya ngerti, oh ngenyek tuh ya, kira itu. Jadi nah khawatir saya nanti kalau santri-santri tidak pinter ilmu terus pilihannya ilmu kayak Abu Nawas, jalan pintas tadi. Karena belajar falak jelimet, belajar faraid apa jelimet, ada aul, ada roh, terus semua ada masalah yang ruwet-ruwet, terus akhirnya mau olah bicara. Ini musibah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu tidak boleh. Quran tidak mengajarkan itu. Quran tetap mengajarkan ilmu meskipun ada nilai seninya. Ya tadi nilai seni tadi, misalnya Allah mencontohkan daraba wa masalah rajulan fihi syuraka. Terus kedua uniknya Quran itu begini.
Setelah dipikir itu nyata-nyata lebih detail. Misalnya begini, ketika Allah mencontohkan ba'udah itu nyamuk, itu orang-orang kafir itu bilang gini, ya Muhammad, Tuhan Anda kehilangan stok ilmiah sehingga contoh itu enggak yang dahsyat tapi sekedar nyamuk. Wong nyamuk kok digawe contoh. Mbok ya contoh itu dinosaurus, tak jerapah, tak apalah yang keren itu. Mosok contoh apa? Nyamuk. Terus Allah menjelaskan innallaha la yastahi ayyadriban apa? Masalamma. Contoh apa saja? Apa saja itu ditafsiri ba'udatan fama fawqaha. Entah itu nyamuk, fama fawqaha, atau yang di atasnya nyamuk. Maksudnya di atasnya itu fil killah atau fisighor, atau yang di atas nyamuk. Yang lebih kecil ketimbang nyamuk. Sekarang saya contohkan kata Rasulullah, contoh yang kecil saja. Nggak usah bikin nyawa, nggak usah, itu terlalu mustahil. Seorang pemahat patung, terus kamu pesen, Pak, aku gak eno patung gajah, mesti muni sanggup. Tak muni, Pak, gak eno patung gajah, ukurannya ya semestinya gajah, oke. Tapi Pak, aku gak eno patung nyamuk, ukurannya ya sak nyamuk. Kira-kira sanggup apa enggak? Artinya ketika Allah gawe nyamuk itu lebih sulit ketimbang gawe gajah, apa lebih mudah? Lebih sulit. Karena nyamuk yang sudah kecil, dia punya alat kelamin terus seberapa juga? Alat kelaminnya juga tetap harus ada lubangnya, terus seberapa juga? Temen saya malah ada yang cangkem elek bilang gini, lalu ya punya kumannya seberapa? Nah ini pentingnya ngaji akal. Kamu jangan hanya bilang, wow dinosaurus, jerapah, seru nyamuk. Nah karena orang sudah ada itibar dengan nyamuk, didatangkanlah nyamuk banyak. Sebenarnya nyamuk banyak itu mergo mangkel, gak diperhatikan itu. Makanya terus. Lah ini saya tahadus binemat, istri saya itu sering protes. Istri saya kalau manggil saya Gus karena orang Jawa Timur. Itu sama-sama jagongan itu, saya itu tidak pati sering digigit. Namun ya digigit tidak sesering sampean, itu jelas ini. Terus saya tanya, Gus punya doa apa, kenapa tidak pati begitu digigit nyamuk? Saya bilang karena saya sudah tahu hikmahnya nyamuk, jadi harusnya dia sudah tidak nyerang saya, kata saya gitu. Makanya ini ijazah, agak mandi salah sampean gitu. Karena tadi logika yang terbangun gitu, kalau Allah bikin gajah, melubangi belalai gajah itu masih masuk akal, bahkan saat kita bikin patung masih bisa. Tapi kata tadi nyamuk itu sudah kecil, harus punya usus, harus punya alat kelamin, harus punya telur, telurnya juga detail lagi. Ini disebut innallaha la yastahyi ayyadriba mathalam ba'udah. Sehingga ba'udah di mata ahli tafsir, di mata ulama ini contoh yang luar biasa. Tapi di mata orang-orang yang nggak seneng mikir, kok terima nyamuk itu. Makanya saya minta kangkang di sini bisa makan itu harus syukur. Makan itu luar biasa. Saya itu sering nyontohkan di Jogja ini. Saya punya teman sakit, kalau nggak ada obat dari Belanda itu mati. Kalau ini nggak dapat obat bagus dari Belanda atau dari Jerman itu meninggal. Berapa bulan lagi matinya? 3 bulan. Kalau nggak sampai dapat obat mati 3 bulan. Oh masih mandi obat yang di Jogja, apa itu makan atau minum? Kalau orang nggak minum nggak sampai 3 bulan sudah mati. Boy orang itu mikir seperti itu. Tapi kita ini kalau obat dari Jerman, dari Belanda itu hebat. Kalau enggak kita mati sebulan lagi, 3 bulan lagi. Allah bikin obat pada kita tiap hari, yaitu kita bisa makan, bisa minum. Itu kalau sekali nggak makan 5 hari bisa mati sama. Tapi kita karena ngakan tuh hal yang biasa, nak duit iso utang, terus dianggap biasa. Ini kalau ulama masalah besar. Punya otak seburuk itu tuh masalah besar bagi ulama. Sehingga Allah tidak malu ketika ngendikan kulu wasrobu, tidak malu karena makan ini urgen, sangat penting. Dan Allah tidak malu meskipun Quran itu temanya kelas tinggi, biasa Allah mengatakan jong kowe kulu min thayyibati maruzaqnakum, kamu makanlah. Karena minum obat itu kebutuhan kita ketika sakit. Tapi kalau makan adalah kebutuhan kita sihatan wasukman, saat sakit maupun saat sehat. Nah, kalau Anda dengan kualitas ini, ketika Allah membicarakan makanan itu Anda akan respect sama Allah karena memang ini urgen betul. Tapi kalau Anda cara berpikir gini, hanya cari goro ibal ilmu yang aneh, yang seru, kamu baca ayat itu akan menjadi biasa-biasa saja. Dan itu masalah bagi mahabbah Anda pada Al-Quranul Karim. Ya saya kira demikian. Terus mangke saya pikir tidak etis ya, kan ini Jumat nanti sing biasa itikaf nanti terganggu, nanti saya ada ke problem.
Ya kalau ada tanya jawab ya saya mohon tadi ya, karena ini zaman akhir saya memang butuh sekali. Kenapa saya mau datang? Satu, hormat Kiai Hanan. Dua, saya memang ingin banyak mufassir lagi, jangan hanya lewat baca terjemah kemudian merasa menjadi ahli apa? Quran atau ahli tafsir. Itu musibah besar itu. Masalah besar itu. Ya pokoknya saya mohon lah ya setidaknya gitu. Misalnya orang kafir, kamu cari saja orang kafir, ternyata ada yang harbi, ada yang dhimmi, ada yang mu'ahad, ada yang mustakman. Lalu dalam tarikh ada kafir Yahudi, kafir Nasrani, kafir ahli kitab. Kalau di fikih ada kafir yang lahum kitabun, ada yang tidak lahum kitabun. Kalau yang lahum kitabun disebut ini kitabiyah kholiso, yang tidak itu kan berbeda-beda di fikih. Boleh nikahnya ndak, khilu dhabihatihim atau tidak, itu kan detail sekali. Makanya saya mohon ini latihan detail. Oke, sampean tetap ngaji, sering khatam itu bagus karena mengumpulkan semua ilmu. Tapi sampean harus menganalisis secara apa? Saya dulu ngaji Mbah Mun Muslim ya kilatan, tapi saya ngapalkan sama Gus Subab. Gus Subab putrane Mbah Mun, dulu muridnya Said Muhammad. Saya itu tak pelajari lagi di rumah, tak analisis lagi setelah besar sampai sekarang, karena ya itu beda. Kita selalu Rabbi zidni apa? Ilma. Misalnya begini contoh ya, contoh. Kita mungkin tahu maknanya ayat tertentu itu begini. Misalnya begini. Faqula lahu qaulal layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Musa dan Harun, jika kamu datang ke Fir'aun, maka kalau ngomong, kalau dakwah itu qaulal layyinan, dengan dakwah yang halus. Nggih, qaulal layyinan. Ini bagi yang ekstremis harus baca dialek ini. Ini kisah nyata yang diceritakan Habib Zain bin Semit ketika ngarang Al-Manhajus Sawi. Juga diulang-ulang di beberapa kitab. Suatu saat ada ustadz, corong Jawa Kemelindi, datang ke Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid ini Banil Abbas, termasuk zuriyahnya Abdullah bin Abbas. Karena Harun Ar-Rasyid sebagai khalifah tentu salahnya banyak, namanya pejabat pasti salahnya banyak. Meskipun kebaikannya juga banyak, tapi salahnya juga banyak. Kalau kita kan tidak pejabat, salahnya tidak banyak, tapi prestasinya juga tidak banyak. Ya kan, misalnya ada tamu Raja Salman, katanya hormat tamu wajib, kamu kan tidak bisa hormat. Karena dia juga tidak mau dihormati kita kan. Nah terus si ustadz tadi datang begini, saya itu masih hafal teksnya. Ya Amirul Mukminin, inni nasihun lak famusyaddidun alaika fala tajidanna ala nafsika fi nafsika aliyya syai'an. Saya ini mau nasihati Anda, tapi saya maaf sekali karena nasihat saya ini kasar sekali. Musyaddid itu kasar, keras. Fala tajidanna fi nafsika aliyya syai'an. Saya mohon jangan dimasukkan hati lah. Makanya terjemah bebasnya jangan masukkan hati. Katanya Harun Rasyid langsung marah. Uskut ya jahil, kamu itu ustadz bodoh. Kamu tidak boleh keras sama saya. Dia masih bantah, saya keras sama Anda karena Anda salahnya banyak. Terus apa kata Harun Ar-Rasyid? Inna wa ta'ala qad arsala man huwa khairum minka ila man huwa syarrum minni wa ma'adzalika qala ta'ala faqula lahu qaulal layyinan. Allah mengutus orang yang jelas lebih baik ketimbang kamu, yaitu Musa dan Harun. Musa dengan ustadz ini baik mana? Tidak, sama jawab saja. Baik Nabi Musa kan? Ilaman huwa syarrun minni. Fir'aun dengan Harun Ar-Rasyid buruk mana? Buruk Fir'aun. Itu saja masih dengan etika faqula lahu qaulal layyinan. Musa dan Harun kamu harus sopan. Ndak wae Fir'aun wajib sopan, ndak wae aku ra sopan. Nah ini sudah iktibar dari terjemah netral atau terjemah yang datar bahwa Allah ngutus Musa dan Harun ke Fir'aun dan Musa dan Harun diharuskan kaulal layinan, tapi menjadi energi mafhum yang luar biasa. Nak dakwai Fir'aun wae kaulan layinan apa maneh dakwai podo-podo mukmin. Makanya kata Harun Rasyid, uskut ya jahil, inna wa ta'ala qad arsala man huwa khairum minka ila man huwa syarrun minni wa ma'adzalika qala ta'ala faqula lahu qaulal layyin. Gitu terus pangeran wis pol wintere mulane gawe desain Ka'bah niku pas suratul ardi nggih kula balin malih Allah ndamel Ka'bah niku pas tengah bumi. Lah nek sampean takok protes nek bumi bulat bola kabeh rak tengah ya kowe goblok lanang ngono nganggo ilmu kaya Abu Nawas ditakoki Harun Rasyid di tengah bumi terus dicubles ngawur nek ora percaya ukur dhewe.
Jadi Abu Nawas kok pinter-pintere wong. Harun Rasyid itu berkali-kali kepen ngalahno tapi ora tau menang. Abu Nawas tahu dikei pertanyaan, ono pengawali Harun Rasyid ku papat. Wis kon nggawa ndok kabeh. Abu Nawas diceluk. Kon melo adus ning Tigrit ning Furat ning Furat itu kali Irak. Pokoke sing ra nggawa ndok dihukum mati. Abu Nawas tok sing ra nggawa ndok. Padahal sing papat pengawal wis dikei ndok. Lah ning jero kali oleh golek ndok ku kapan? Wis entek akale. Wong nyangka mesti Abu Nawas iku kalah. Wis ora mungkin sak cerdas-cerdase wong tok ndok ning jero napa kali. Masih dikei wektu 2 jam ya malah mati to seluruh 2 jam. Ndekne tenang guys, bareng mlebu jero kali sentek akale dhewe diceluk. Ndekne kabeh munggah wis nggawa ndok. Abu Nawas munggah keluru, aku pitik lanang ra iso gedhok. Harun Rasyid ku ra iso, wong kok iso cerdas. Parah Abu Nawas iku parah, dadi sentek akale jenenge Harun Rasyid ngadepi sinten? Oh nah, tapi seneng akhirnya. Senengnya juga beda-beda dan kecerdasan termasuk terakhir takoki bumi ku tengah bumi ku ndi. Wis dicuples terus niki pas nih tengah itu. Nak boten percaya ukur piyambak. Kacau bener. Mulai jadi legenda, napa? Jadi napa? Jadi legenda. Sajane cerita niku sebagian fiktif, sebagian khayal. Tapi kalau gak ada kitab Abu Nuwas, ya kitabnya ya bodoh nih, kitab-kitab cerita ngoten niku ya kitab-kitab bodoh. Tapi nggih seneng mawon nggih hiburan. Kalau saya seneng itu loh, ilmiahnya Abu Nawas, Nasiruddin Koja. Riyen bapak kula niku seneng nyimpen buku-buku Nasiruddin Koja, Abu Nawas. Ada filosofinya. Sebetulnya dulu ceritanya gini, Abu Nawas memang sosok yang ada. Nasiruddin Koja itu ya ada, cuma ndak sengawur yang diceritakan komik-komik itu ndak. Cuma ada filosofinya, misalnya gini. Ini pelecehan pada orang-orang modern. Nasiruddin Koja itu pakai baju gembel ya, baju awam lah. Dia datang ke sebuah pesta, diusir. Enggak, ini undangan orang-orang khusus, orang-orang parlente, orang-orang mewah. Jadi tidak mungkin kamu dapat undangan, diusir. Bareng diusir, ya mulai nganggo jas wapi, nganggo celana wapi. Terus teko disambut, disuruh makan, dipersilahkan minum. Akhirnya dia nemek anggur, diubekno ning sak jubah ini milik kamu, saya tidak berhak diubekno ning jubah ini ning saya. Bariku makanan sing mewah-mewah didakok ning saya. Ini ayo silakan jubah makan, ini hak kamu. Karena yang disambut kamu. Orangnya sama beda karena pakai kamu terus disambut. Berarti ini ndak hak saya tapi hak kamu. Wong darani Nasiruddin Koja ku edan. Akhirnya dia memberi jelasan. Tadi saya datang diusir. Sekarang kok disambut karena ganti jubah. Berarti yang disambut itu jubah bukan saya. Jadi mulane kapan-kapan kena nggo jas kok disambut. Iku semua makanan dan minuman hak eno jas. Itu artinya pelecehan. Betapa bodohnya orang modern. Artinya kalau menghormati orang karena jasnya kan berarti orang modern itu bodoh kan, hanya menghormati pakaian kan, enggak menghormati manusia kan. Mulane Nasiruddin Koja merasa tidak berhak makan di sono ning sae, di sono ning jubahe karena yang disuguhi ku jase. Paham nggih? Mulane nek aku hormat Mustofa mergo ngabi takwa, nek tak kei mangan kudu sing mangan takwane. Perkarane aku darani takwa mergo klambine takwa, mbok kelakuane ra ro. Artinya terus orang menjadi sadar betapa bodohnya kita. Mulane jare Nasiruddin Koja, tadi itu saya yang datang, kamu usir, ganti jas, kamu hormati. Makanya saya tidak berhak makan ini haknya jas. Akhirnya wong udah sadar, ya Allah betapa bodohnya kita. Rumah saku kayak stres boleh pinter kue. Terus akhirnya udah sadar. Lah dulu orang-orang tasawuf itu. Lah Abu Nawas ya gitu. Harun Rasyid itu suatu saat ini cerita yang di kitabnya enggak bodoh nih. Harun Rasyid itu orang soleh, murid Imam Malik. Pinter sekali dia. Orang-orang khalifah pinter kata sinten Harun Rasyid, masyhur. Pinter sekali wong alim. Tapi wong alim kan yo menungso, nek wong wedok tetep seneng. Suatu saat dene mlaku-mlaku wonten wong wedok niku pas hadis ini kan gak ono jeding tertutup. Kowe walhasil ndekne roh rambute tok terus merem. Tapi ra iso lali. Tapi sadar nek iku wong ayu ya roe konci ra rasa kowe. Dene sadar nek sing adus iku wong ayu. Suwengi ora iso turu. Ora iso turu. Zina gak wani, lali ra iso pipi. Ape wae ora pantes. Wong bojo wis papat nambe sitok kan wis resiko to, wis maksimal.
Wis ra iso kan. Akhirnya dekne kan di pintu gerbang itu ada ono preman-preman, ono bujangga sing nganggur-nganggur termasuk Abu Nawas. Iku cerita awal-awalnya keramatnya Abu Nawas. Akhirnya diundang Abu Nawas. Wabe bujangga diundang kon maca syair. Wis ora ono sing iso nenangno. Bareng diundang Abu Nawas. Abu Nawas teko ngene. Abu Nawas teko pertama cerita. Nah ono wong lanang tersiksa perkara delok wong wedok. Pancen mari ra iso turu. Zina rawani lali ra iso. Wes wae dekne gawe syair ngono. Wah kira Abu Nawas kowe nginceng aku ya. Boten deh. Semenjak itu Abu Nawas itu yakin Abu Nawas mau muka syafa. Akhirnya dekne ngakoni Abu Nawas itu wong hebat. Semenjak itu dekne didewa-dewano. Jadi padahal dekne ya ngawur ae mbok wali tenan ya ora roh pokoke. Itu sekelumit cerita Abu Nawas sudah jadi masyhur, jadi wong sufi sing paling makalah paling masyhur gini ku raqqa zujaju wa raqatil khamru wa tashabaha fatashaqal amru faka'an nama khamrun wala qadahu faka'an nama qadahun wala khamru. Jadi makomku wis koyok gelas putih bersih sing dikei banyu. Wong delok iku koyok banyu tanpa gelas utawa delok gelas tanpa banyu. Jadi aku waliku mbek edanku iku wis dadi sitok, ora jelas. Gak kacau ta. Jadi koyok gelas putih diisi banyu, yo koyok gelas tanpa banyu utawa banyu tanpa. Jadi dekne jarine dekne tapi sing senengane dekne kan ngangkat makome dhewe dadi. Jadi ya serius, tapi dekne wong pinter. Harun Rasyid itu pinter-pinter. Lane kula nu sering mati kai Harun Rasyid. Kula nganti sakniki jek utang jasa be Harun Rasyid. Saya belum pernah melihat khalifah selain Umar bin Abdul Aziz. Maksudnya tidak sahabat yang tidak sahabat. Kalau anak sahabat karuan di atas beliau-beliau ini. Harun Rasyid itu seorang raja. Yang namanya raja itu ya ana mletene jenenge raja. Sak soleh-soleh raja jenenge napa? Raja. Masih raja soleh lah tetep lunggone singgah sana Mustafa Sowan tetep nang isor jenenge napa? Raja masih soleh. Itu ada seorang santri kiai, santri sok suci, sok benar. Dia sowan Harun Ar-Rasyid bilang begini, kalau cek apal tadi itu yang diceritakan kitab Al-Manhaj Sawi karangan Habib Zain bin Semit dan banyak di beberapa kitab. Ya Amirul Mukminin ini unasihuka wa uhadziruka fala tajidanna ala nafsika syai'an. Saya ini mau mengkritik Anda karena kesalahan-kesalahan Anda. Dan kritik saya ini pedas sekali, keras sekali. Fala tajidanna fi nafsika syai'an. Tolong jangan jadikan hati. Jadi dekne wis pamit, saya akan ngeritik engkau keras sekali, tapi tolong Anda jangan tersinggung. Jawab Harun Ar-Rasyid itu enak. Uskut ya jahil, hei wong goblok meneng bintu jare. Inna wa ta'ala qad arsalaman huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma adzalika qala wa ta'ala faqura lahu qala layyina la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Hei mubalek bintu. Kowe arep ngamuk aku terus gak di etika walah sama apa? Allah tau ngutus wong sing luwih apik timbang kowe. Ning gone wong sing luwih elek timbang aku. Yaiku Allah ngutus Nabi Musa. Nabi Musa mbek mubalek apik ndi? Apik Musa. Saelek-elek Harun Rasyid mbek Firaun apik ndi? Elek ndi? Elek Firaun. Allah ngutus wong sing luwih apik tinimbang kowe. Ning wong sing luwih elek tinimbang aku, iku wae Nabi Musa kon sopan mbek Firaun. Faqula lahu qaulal ayyin. Nak ngomong sing apik sing halus. Kok trimo kowe mbek ngandani ngamuk aku ya? Mulane ana kiai sing sok nganggo kekerasan mikir. Wong trimo kiai ngamuk maling tenanan. Firaun sak ndure maling. Iku wae Nabi Musa dikongkon sopan. Mulane kiai-kiai ngalim jarang mlete mbek maling perkara roh ndek. Nah, saking alime malah dianggap gak tegas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Repot terus sampean. Sampeyan saiki pikir Nabi Musa iku apik ndi mbek mubalek. Maksiat sing saiki mbek Firaun elek ndi? Iku wae Nabi Musa kon sopan. Akhirnya mubalek mau njuk sepuro, jebule ngalim jenengan. Terus kon mulai, "Hei jahil mulai." Tekelek kok ape ngandani itu. Uskut ya jahil. Hei men. Iya mergo Harun Rasyid itu sering ngaji Imam Malik, dadi dekne paham filosofine Quran paham. Ya kalahe mbek Abu Nawas wae. Kena wong jadab iku repot. Wong nate Harun Rasyid gawe sayembara, pokoke sing iso duwe cerita nurono aku tak kei hadiah. Wonten ahli cerita 1001 malam cerita. Cerita wasik akhir Harun Rasyid jam 11. Loh,
Aku ora iso turu, berarti gagal kowe. Ora iso nurokno aku. Ana nas diundang, ceritane asik dirungokno. Gak iso tuh. Akhirnya jam 3 asik. Akhir Abu Nawas diundang. Abu Nawas ceritane gede tok. Ana semut mlebu kuping. Penasaran, kuping wisine apa? Bareng mlebu bathek metune. Bareng metu penasaran mlebune. Bareng bathek metune. Suwe-suwe jare Rasid, cerita ora mutu, tak tinggal turu-turu. Ya sih ngono. Ya soe kelakuane ngono-ngono tok, ternyata bener. Cerita ora mutu wis tak tinggal turu. Iya, tapi akhirnya kan menang. Jadi cerita sing ning kowe Abu Nawas macam-macam. Lah sebagian iku ya goro. Maksudnya kalau nggih sebagian besar nggih napa goro. Ya tapi iku mau goroe ceritane wong tasawuf ku ana filosofine. Kados wau Nasiruddin Qojau ben wong modern ku roh betapa kita ini naif karena menghormati barang. Jadi kowe kan yo nak dolan nggone wong mergo numpak sepeda motor elek ora dihormati, bareng balik nggawa CR-V tak Alphard dihormati iku semua makanan hak mobil Alphard. Paham ya? Kowe ora berhak napa? Mangan. Mergo sing dikeki iku Alphard. Haram mbok pangan, paham iku gak ora napa? Paham gitu. Jadi wong-wong sing paham gitu. Dadi niki wonten masalah-masalah napa waktu alam taro ila rabbika kaifa mattazilla walau syaa la ja'alahu sakina summa ja'alna samsa alaihi dalila summa qabatnahu ilaina qabdai yasira wa huwa ta'awwa alladzi ja'ala kang gawe sapa Allah laku maring sira kabeh alela ing dalem wektu bengi digawe libasan ing pakaian satiron tegese ing barang sing nutupi kalibasi kaya dene pakaian wa malan Allah gawe ing turu digawe subatan ing barang sing dadekno santai utawa barang sing nyenengno rohatan tegese nyenengno istirahatno lil abdani maring pira-pira badan bikotil amali kelawan mutus utawa anane kerja wajah aralan gawe sapa wa taala an-nahara ing rina digawe nusyuron ing kaya tangi sangka kubur mergo maksude wong tangi kok turun mansyuron tegese den sebar fihi ing dalem nahar mergo liptigo rizki krana golek rizki fi wa ghirihi lan liyane rizki wa alami wa walati arsabar. Nggih monggo sareng-sareng ngaos Shahihul Bukhari niki hormat teng Khaulipun Mbah Hamid derekaken kersane Mbak Idris. Kula seneng maca kitab niku. Mergi niki wonten seksi-seksi syuhada wa fi ardi wonten Habib Taufik, Habib Ahmad sedanten para habaib, para kiai. Nggih sing santri ngurono sing kiai nasheh. Kula niku syukur mboten dadi naib. Dadi naib wong paling ngeluh sak donya, ora wong rabi terus. Artinya melihat orang nikah terus tapi gak berani nikah. Terus pesan kula teng Mas Mamak setunggal. Dulu itu ada kiai kepengen poligami gak berani. Pas nikahkan harusnya keangkah tukar bilang qabil tu nikah. Jadi sing nom-nom itu gak boleh menikahkan. Nanti kalau perempuannya cantik langsung bilang qabil tu nikah. Itu nyata, itu bukan hoax gitu. Bahaya itu bahaya betul. Ya niki rileks mawon kula wau agak serius mergi kadose sing muni qabil tu wau apalan sedanten gak dijiwai. Soale oleh ngapal boleh ki bengi terus. Cek seneng ngono wis. Nggih kula niki cerita pentingnya agama ini dikawal dengan logika, dengan ilmu kalam atau istilahnya ilmu tauhid. Jadi sebetulnya yang menyelamatkan agama ini adalah dinun akliyun, sesuatu yang logis. Sehingga Rasulullah SAW niku punya sikap, punya perilaku yang tidak lazim sebagai orang pilihan. Saya sering bela Rasulullah SAW dengan pembelaan, andaikan Nabi Isa semalaman itu sholat sujud, dengan Nabi itu dahar sarapan. Cara Mbak Idris wis juk kabeh, wis lesu kabeh. Niku tesih afdal kanjeng Nabi Muhammad SAW dahar. Karena Nabi itu jadi Nabi itu setelah Nabi Isa yang dituhankan. Sehingga Nabi itu harus terus-menerus memperlihatkan al-a'rad al-basyariyah, memperlihatkan sisi manusianya. Sebab itu Nabi pernah dipuji Allah itu dengan standar yang unik. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Nabi itu dahar. Tapi kata dahar di sini adalah nafyun li uluhiyati Muhammad. Justru ada maklumat bahwa Muhammad itu tidak akan jadi Tuhan.
dan selamanya juga tidak akan Tuhan. Karena kula suwun niki mas-mas kula sing seneng mangan kados Mas Samak barang niku radi warasatul anbiya niku. Dan terus hal-hal biasa itu kalau dilakukan Nabi Muhammad jadi luar apa? Biasa. Jadi penting memperlihatkan al-a'rad napa? Al-basyar. Lan kula suwun niki mengke wonten mangan tenang mawon niati jenengan mengikuti Nabi sing model-model al-a'rad napa? Al-basyar. Ini penting sekali karena ketika Nabi Isa terlalu khusyuk, terlalu sempurna malah dipertuhankan. Mulane Nabi nu trauma, terus damel manhaj ngetokno basyariah. Mulane terus dados akidah sedanten umat Islam boten sekedar ahli sunnah semuanya. Ketika nyifati Nabi nu wonten al-a'rad al-basyariah. Cara Said Marzuki ngistilahkan wajah izun fi haqqihim min aradi bi ghairi naqsin ka khafifil marad. Sehingga ayat yang tadi illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq itu madh muji Nabi yang luar biasa karena ada maklumat nafyun lirububiyah menafikan bahwa Rasulullah Muhammad itu tidak akan jadi Tuhan. Sebab itu Nabi begitu bangganya ketika menyebut dirinya anak Abdullah wa Rasuluh, dimulai dengan kata apa? Abdullah wa Rasul. Mboten ngangge istilah-istilah yang keren misalnya Ruhul Kudus atau apa, tapi pakai istilah anak Abdullah wa Rasul. Terus ini supaya jenengan bangga. Justru dengan logika-logika yang dibangun Rasulullah ini hadad din itu abadi. Kedua menyangkut mukjizat. Nabi itu orang paling menghindari mukjizat yang khariqun lil adat. Malah Allah ngendikan wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awalun. Muhammad itu ora usah njaluk mukjizat. Pengalamanku dadi pangeran jare Allah niki kula merilek mawon. Iku angger tak kei mukjizat itu malah jadi hoax, jadi masalah karena kalau dahsyat dianggap sihir. Kayak misalnya wa atena samudan naqata mubsiratan fadzalamu biha. Ada onta keluar dari batu besar sebagai mukjizatnya Nabi siapa? Saleh. Malah menjadi masalah. Terus niki kalau cerita hadis teng Sahih Bukhari, ada orang musyrik yang cerdas sampai saking cerdasnya jadi delegasi untuk membebaskan Asra Badrin atau Usara Badrin. Ketika dia datang ke Madinah mau membebaskan itu, Nabi itu gak sholat santai. Pas itu sholat maghrib beliau baca surat At-Tur, Wat-Tur wa kitabim mastur fi raqim mansur wal baitil ma'mur was-saqfil marfu wal bakhril masjid, baca pas sholat. Tapi ketika Nabi mulai am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun, iku Jubair bin Mut'im langsung ngendikan kada qalbi ayyan sadiya, sebagian riwayat kada qalbi ayyatiro. Nah riwayat Musnad Ahmad faka'an nama sudia angkolbi khina sami'tul Quran, karena di situ Allah berlogika kalau anda merasa Tuhan anda harus yakin anda sebagai pencipta langit dan bumi. Tidak juga kan. Nabi Isa wulida fil ardi, Nabi Isa dilahirkan di bumi. Fir'aun juga sama, semuanya sama. Sehingga Nabi Isa tetap Abdullah wa Rasul. Makanya Allah mempertanyakan, kalau kamu merasa Tuhan, ya harus punya reputasi. Khalaqus samawati wal ardh, bikin langit bumi. Terus am khuliqu min ghairi syai'in, kalau kamu merasa Tuhan, kamu harus wujud awal. Jangan wujud ada tahunnya, ada tanggal kelahirannya, ada ulang tahunnya, kemudian mengaku Tuhan. Jadi yang jadi Tuhan harus wujud awal. Yang kita sebut wajibil wujud. Am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliq. Itu Jubair bin Mut'im itu langsung iman. Itu Nabi mboten seminar Mas Sama, ambek salat. Mboten seminar, ya ora pidato ning panggung, ya ora berlogika. Kalian sholat. Terus wong nak kondang niku kalian sholat, kalian wiridan nggih pun mandi. Mboten usah ngrayu terus ngerangkul-ngerangkul wong kesuwen niku mboten keramat. Kula nu nate taklid iki, niki kula cerita, niki wonten seksine wonten Habib Taufik wonten Bait. Kula nu sering ditaklid tiyang. Gus, jenengan ngaji kok ngawur. Ngawurku bener, hati-hatimu nutupi goblokmu. Itu bukan apa-apa. Karena ketika kebenaran sejati itu tidak butuh hati-hati memang. 1 tambah 1 pasti apa? 2. 2 tambah 2 pasti 4. Sehingga dalam hal kebenaran itu Allah ngertikan bal naqdhifu bil haqqi alal batil. Saya lihat di kamus, qadhafa itu melempar sekenanya. Tapi karena ini hak, buat dilempar sekenanya ya tetap benar. Makanya ketika Shahibul Burda muji Quran itu fadur yazdadu husnan wa huwa muntadhimun wa laysa yanqusu qadran ghairu muntadhim. Mutiara itu dilepas